Helo, Dyfed Alsop ydw i, Prif Weithredwr Awdurdod Cyllid Cymru. Dyn ni newydd ddathlu ein ail flwyddyn fel sefydliad, a mae hi'n 6 mis rwan ers i ni gyhoeddi ein Cynllun Corfforaethol. Am rwan mae hi'n amser dda i ddeud diolch i bawb sydd wedi cyfrannu at y llwyddiant dyn ni wedi cael hyd yn hyn. Dwi'n falch iawn o'r ffaith bod ni wedi cyflawni gymaint o wasanaethau yn digidol. Mae hwnna'n seiliedig ar perthynas sydd gennym ni rhwngthon ni a'r cyhoedd a sut dyn ni'n cydweithio efo'n gilydd. Ac i feddwl bod ni wedi cyrraedd bron 99% o bobl sy'n ffeilio yn digidol efo ni, i fi yn tystiolaeth o'r ffaith bod ni'n medru cyrraedd safon uchel iawn yma yng Nghymru. Wel, i gychwyn, dwi eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n parhau i ddarpanu gwasanaethau mor digidol. Bod ni'n rhoi'r cymorth sydd ei angen mwyn i wneud yn siŵr bod pobl yn medru talu'r trethi yn gywir. A hefyd, dwi eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n cael yr gorau allan o'r partneriaeth sydd gennym ni. Hynny di, i wneud yn siŵr bod cydweithio yn dal i bod yn rhywbeth hanfodol yn sut dyn ni'n ddarparu ein gwasanaethau yma yng Nghymru.